Uburundi twarashitse turitunganiriza neza ingene tuzotwarana, ingene inzego z'umutekano zikora. Nuno munsi yo mbonye ari mu nzego z'umutekano bigenza nabi, mvuga nti ni ka gatima k'ubukoko bari bafise turacariko turabatutumura bazokira. Abarundi twari twarabaye ibikoko ibirara. Hariho ingendo mbere niyo ndayibonye ubu mvuga nti ni bwa bukoko buriko buratuvamwo. Nico gituma iki gihe n'igihe cyo kubana twengengana, turi mu ijambo ry'Imana twumva yuko Imana hari ahantu ishikanye igihugu. Mu 2001 mu ikoraniro kaminuza rya mbere twakoze ry'umuhari, niho twafashe ingingo tuti kuva ubu Imana tuyihaye ikibanza ca mbere, kubera kare twari dufise ikibanza c'ibifaro vy'amareba, ibiheko n'ibintazi vyose. Turavuga tuti ibi byose turabihevye, Imana tuhaye ikibanza ca mbere, iba ari yiturongora ifata urugendo ikize abarundi. Narigeze kubashingira intahe ndababwira ko mu 1998 twahuye n'umuvugabutumwa acavuga yuko bamaze indwi bariko barasenga, hanyuma bumva ijwi ry'Imana rabwira riti ntimugire ubwoba, mu Burundi muzoronka amahoro, ariko hariho ibisabwa. Yababwiye ati muzoronka amahoro ari uko igihugu gitwawe n'umusenzi yemera Imana. Ico gihe tuvyumva nta warazi ivyo ari ivyo. Subiye inyuma, jewe ku ntahe yiwanje imbere yuko nja ku rugamba, jewe narapfukamye imbere y'Imana ndayibwira nti Mana, ndazi gutambarekera mu gisaka caka ntigishe kumwabigirira Musa, ariko ndavye ivyo mbona, ndavye ingene abene gihugu bariko baricwa ndorera, ndagiye ku rugamba. Ni nabangiye muri bibi ntagiye gutabara, urungike mutima mweranda ampanure ndabireke ndabivemo. Mugabo nkaba ngiye gutabara bene gihugu, urungike abamarayika nabo bankingire bamfashe kugira ngo umwasi ntazansinde. Sinari umukuru, nari umuntu asanzwe, mugabo aho narindi ni jewe bose baraba mu maso. Nije nari nkirugwaruka, kandi ahi wacu nije nitwa ko nize jenyene, abandi bari bato. Ico nagiye njanye ku rugamba, naje igitabo ca Bibiliya na alubumu nari mfise, ntayo nigeze ngarukana, ntiwombaza ifoto nkiri muto, ariko Bibiliya yo nayigarukanye. Nico cantangaje, ibindi byose byaragenda hasi hagasigara iyo Bibiliya. Rero ndiko ndasenga imisi yose nabaza Imana, ibi bintu tuzobivamwo? Aho Burundi buzoteba bubi igihugu koko indongozi n'abene gihugu bashobora kuyaga bakicarana bakumva yuko ari kujya ku muvyeyi n'umwana? Ico gihe hariho umurongo wafashije muri Bibiliya, novuga mbere ni kigabane narakunda kugisoma cyane. Nimwibuke iyo myaka twari turimwo, iryo jambo narisoma. Turi mu bihe byo 97 mu 98. Mu Burundi igihugu cyari cyariciyemo kabiri. Hariho abitwa ngo abashwiragije, babita ngo abadisperse, abashwiragiye mu mitumba mu mashamba, batari bazi n'ingene inzu yitwa imvura y'abahondera ngaho nyene. Iyo hageze barondera utwo barya, barima mwijoro bagasoroma mwijoro, kubera hari uruhigi rukozwe n'indongozi. Twari dufise igisoda ca kindi kijejwe atari uruhigi rwo guhiga abene gihugu. Hari abandi nabo bitwa abadeplace, nabo bari mu makambi y'abateshejwe izabo bacungerewe n'izo ngabo. Ku murango gwari uruhigi, mwijoro muca mwumva ingene vyagenda. Nsomye iryo jambo naravyishizemo, ndumva yuko Imana ivuze ntishobora kubana n'abungere nk'abo. Ati ko rero mujeje kubashwiragiza kubarya ibinure,
nzobaka izo ntama ndondera abandi baziragira. Iryo jambo ryarantunze ngira ngo aha mwese murasubije amaso inyuma kugira ngo murabe iyo tuva. Nta muntu numwe yarafise amahoro muri iki gihugu cy'u Burundi, nta numwe. No gufungura n'abanyamahanga bitwa bagira neza batugaburira bakazana ivyo kurya. Abo bari mu makambi y'abateshejwe zabo bagaburirwa n'abanyamahanga. Abateshejwe abo nabo bashwiragiye, bari barashwiragiye hari ukurya nyene amufe. Muravyibuka no ku maradiyo bavuga ngo basangira amufe n'inkende, ivyo muravyibuka. Ni murabu no musi abarundi twese twibereye mu cari kimwe, umukuru n'umuto. Ngira ngo muca mwumva ko iryavuzwe ryarangutse, n'ikimenyamenya n'iyi foto nyene mubona ngaha. Nimwibuke kiriya gihe abagiye kwiba ivyo kurya vy'abandi, ibibananiye kujana ntibaca biturira kugira ngo nabo bantu ntibaze kuronka ivyo barya. Ibibananiye gutwara basiga baturiye bagaturirana n'inzu. Abagiye kwiba inka canke impene, ibibananiye gutwara basiga babinigaguye. Hari ico mbeshemwo, abarundi twari twarabaye ibikoko, ibirara. Hariho ingendo mbere niyo ndayibonye ubu mvuga nti ni bwa bukoko buriko buratuvamwo. Nico gituma iki gihe n'igihe cyo kubana twengengana, turi mu ijambo ry'Imana twumva yuko Imana hari ahantu ishikanye igihugu. Mu 2001 mu ikoraniro kaminuza rya mbere twakoze ry'umuhari, niho twafashe ingingo tuti kuva ubu Imana tuyihaye ikibanza ca mbere. Kubera kare twari dufise ikibanza c'ibifaro vy'amareba, ibiheko n'ibintazi vyose. Turavuga tuti ibi byose turabihevye, Imana tuhaye ikibanza ca mbere. Iba ari yiturongora, ifata urugendo ikize abarundi. Uburundi twarashitse, turitunganiriza neza ingene tuzotwarana, ingene inzego z'umutekano zikora. Nuno musi yo mbonye ari mu nzego z'umutekano bigenza nabi, mvuga nti ni kagatima k'ubukoko bari bafise, turacariko turabatutumura bazokira. Kuko nejo ukazobona umuntu hanura ntiyihanure, ntigera abona amakosa yakoze, uzucumenya ko akorana n'idayimoni. Kuko idayimoni iri muri we ntishobora kumwemerera ko abona ibintu vyiza, ntashobora kwitora amakosa. Ukazobona umuntu umuhanuye incuro zibiri ntiyumve, ucumenya yuko agenzwa n'idayimoni. Uwo rero nuwo gusengerwa cyane, ariko idayimoni ntishobora kuguma mu bana beranda. Nico gituma indongozi itihanura. Ubu twarafashe ingingo yuko nukuzira tuvira mu nzira. Nico gituma mubona ituze riko riraza, kuko nta dayimoni yo gutwara abene gihugu. Ubutikosora bari dayimoni. Kandi nagira ndababwire, aho ibihe biriko birarengana vy'indongozi zitwagwa n'amadayimoni, harageze ko twumva ko turi abungere. Utari umwungere tugukura mu ntama ukagenda ukaja naho nyene kononera izo ntama, na utobura umwungere. Nuko nyene bigenda, hazoba urubanza hagati yizonze n'izivyibushe, kuko vyerekana ko izivyibushe zari yizonze zirazigunda. Nico gituma iki gihugu ni igihugu rutegerezwa kubaka, tucubake twese turi kumwe nta kizotunanira. Rero iyi ntambwe murabona tugezeko, iyi ntambwe tuyigezeko kubera ubushobozi bw'Imana. Imana yaturugikiye mutima mweranda, araza muri twebwe araduhindura, aradukuramo kagatima ntare, adushiramwo umutima mushasha, ari wo mutima tugenderako uno musi. Aha rero tuhakomereze kugira tubandanye tuja muri vyiza, hanyuma Imana izoheza iduhezagire. Kuko Imana yarajeje kuvuga iti nimwakurikiza ingingo zanje, mukumva ijwi ryanje, muzombera abana nanje ndabera umuvyeyi. Muzorima mwimbure, ibigega vyanyu vyuzure, ibitungwa bito bito na binini binini birondoke. Ntimuzosubira gusega, ntimuzosaba ingurane, ahubwo abandi nibo bazobasaba ingurane. Turavye ingene Burundi bwahezagiwe, tukaraba ivyo dufise. Twakoze mu gitondo turi mu nama ya komite nkuru y'umugambwe, turabaho tugejeje ikivi.
abantu mwicaye mu biro mwicaye muri ajya amazu y'Ibujumbura mutagenda ngo mubone ibiriko bibera hagati mu gihugu murahomvye. Abandi baramaze kugenda bageze kure igihugu bagiteza imbere, ubu bararima bakimbura. Mugabo hariho uwicaye ahantu yari yamenyereye kurya ivyagusa, uno musa kubavuga ubu bukene gayemwe tuzovamwo gute? Ubukene ubuvamwo wumvise ijambo ry'Imana ukaja ku kivi urimye urimbura, Imana irabihezagira. Aha hagati mu gihugu abene gihugu basigaye bashira hamwe amatogo kugira bimbure vyinshi. Ivyo ntivyoshoboka atabumwe buhari, mugabo hari habazi yuko hakira amacakubiri. Rero ubu turageze mu gihe cyo kugendera ahabona twese dufise umutima umwe tuje inama n'ingingo, ngo abemera ba mbere bama bashize hamwe muri byose bakagira umutima umwe, bakagira umutima n'inama imwe. Na twebwe rero twengengane tugenda igihugu cacu tukigira igihugu koko c'amata n'ubuki, kandi Imana aramaze kubivuga. Imana yaduhezagiye ntizokwirahuruza. Igikuru ni giki? Gukurikira ingingo zayo, tukumviriza ijwi ryayo, izotubera umwungere, hanyuma natwe tube ubusho bwayo, kandi ntizokwemera yuko mu Burundi haba ubugaragwa, tuzorima twimbure. Izero yanje natotokera daiwe numugere mwiza akundina maziwe yadutiye byose